Imdukkal, timdukkal, tikkelt nniḍen di tedwilt-nwen Adlis, dɣa akken nuɣ tanumi dima d imyura-nneɣ, d wid i d-irezzun dɣa s yidlisen-nsen yemxalafen s tiktiwin, s kra n wayen yellan deg wallaɣ-nsen i d-rran dɣa d idlisen. Am udlis dɣa i d-niwi ass-agi, dɣa i d-yiwi inebgi-nneɣ, Mass Farid Rabia, s yiwen n udlis yeɛnan tusnakt. Acu tuqla-d-nit, d acu-tt tusnakt? Nserḥeb s Mass Farid Rabia, azul fell-ak. Azul, azul, sslam Ṛebbi fell-awen. Aɣ-iwefeq Ṛebbi, ad itbet Ṛebbi, ncallah, ameslay-nneɣ ɣef wayen yeɛnan d lfayda i tmetti, d tmaziɣt, d tumast s umata. Anɛam. Tanemmirt. Dɣa ccix, akka kečč d aselmad n tusnakt, ma nenna-d tusnakt, ayen txedmeḍ akk, yeɛni, les mathématiques, nekkni i tt-nessen, kečč akka tenniḍ, yeɛni, tusnakt i yimɣerbazen, yeɛni, wid yeqqaren akka deg yiɣerbazen neɣ di lakulat akka yemxalafen. D yiwen n wedlis, ccix, akken akk neẓra hat, neɣ ma nezmer ad d-nini asufeɣ, neɣ asizreg deg wayen yeɛnan tamaziɣt akk s umata d idles, yella s waṭas, lumeɛna di tussna, neɣ d wayen icudden ɣer yeḥricen n tussna, d ayen ixuṣṣen ciṭṭaḥ. Kenwi akka, d widak yettɛaraḍen yal tikkelt, ugar n wayen yellan deg yidles akk s umata, ad nruḥ ɣer tmusni, ɣer tussna, la science, i wakken tamaziɣt ur tettɣimi ara kan ahat, ma nezmer ad nini di tsekla, mais ad d-teffeɣ ula ar tussna nniḍen, tussna n tudert, tussna di mathématiques, tussna n la physique, tussna kul s umata. Ahat di tazwara kan, a ccix, d abrid, neɣ d ayen d-inǧer umɣar baba-k, fell-as yeɛfu Rebbi, ad d-nini kan, yeɛni, mačči aṭas ayagi mi yewweḍ leɛfu Rebbi, kečč ass-a tettkemmileḍ dima deg ubrid-nni, i wakken ad tessaliḍ, wa ad tessizergeḍ, wa ad taruḍ ayen icudden ɣer tmusni akk s umata. Tanemmirt, tanemmirt ɣef usteqsi-agi, d tamawt-agi. Di tazwara, uqbel ad d-rreɣ ɣef usteqsi-inek, d lwaǧeb fell-i, bɣiɣ tadwilt-agi ad yili d tajmilt, xaṭer imawlan-iw di sin yid-sen, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, ig Ṛebbi iɣsan-nsen di lǧennet, tweffan aseggas-agi, 2019, d yemma tetweffa le 17 di meɣres-nni iɛeddan, 6 chur u 7 ayyam mbeɛd, yerna baba, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Mi baba d yiwen ugrawliw yellan même d ilemẓi d amecṭuḥ, d imḍebber di la section l'OSFLN di Paris, di le 17 octobre. Donc, c'est une façon de lui rendre hommage ass-agi di le 17 octobre, par l'occasion, bnasbes d amulli n 17 tuber 61. Lliɣ meẓẓiyeɣ akka, iḥekku-yaɣ-d d acu yakk, am akka i yexdem imir-nni, yella di ṣṣura imir-nni, di NATO, di tegrawla. Deg wayen yeɛnan mbeɛd timunent, yella d imḍebber di Cotintex, di Sonitex, Draɛ Ben Xedda, anida il était primé même par le ministre. Netta dagi, yeɛni, a ccix, i wakken ad nleḥḥu ar zdat, yeɛni, d win ixedmen tasuqilt. Tasuqilt n wayen yeɛnan, d adlis i yexdem netta, ixdem-as tasuqilt, yella primé fell-as, dinna et tout. Donc, ad ruḥeɣ akken kan, uqbel ad d-adreɣ ɣef udlis-agi-ni n tmaziɣt, wala bud ad steṛḥmeɣ akk ɣef wigad yemmuten akk, d imeɣrasen yemmuten ɣef tmaziɣt, d Ibennay Waɛli, tariḍ-d akken armi d aneggaru i yetweffan, Muḥend Akli Ḥeddadu, ad t-iṛḥem Ṛebbi, melmi kan, i yellan d ameddakel, nexdem akken Scrabble s tmaziɣt, dinna et tout. D wamek ad awḍeɣ ɣer udlis-agi, adlis-agi mi d-tenniḍ, ad kecmeɣ tura deg ufdes n temsalt n tedwilt n wass-agi-ni, tusnakt i yimɣurbizen. Tusnakt ikka-d si tussna, nezmer ad tesfehmeḍ kan awal akka, ccix, yeɛni, d awal yellan deg-s sin wawalen, yella tusnakt, tussna, d ayen yeɛnan tussna, c'est la science, lɛilm. Akt, c'est la radicale n uktili, donc yettwakkes-d deg uktili, donc ima nettuka tafeḍ tusnakt, meɛna ɛilm lmaqadir, c'est la science des mesures, i d winna i yettunefken i yisem n les mathématiques s tmaziɣt. U nekkini mi ayen akka i xedmeɣ, llan wigad i ixedmen déjà uqbel ad d-adreɣ Ḥend Saɛdi, yexdem déjà yiwen udlis di ɛam 92, anida i yexdem ɣef tmaziɣt, mais wagi c'est le premier ouvrage purement didactique. Ouais, gar idlisen imezwura, et c'est le seul, yella un deuxième i ixedmen akka, mais c'est le seul i ixedmen un ouvrage akkagi, win isem-is, n tusnakt s tmaziɣt. Mais wagi nekkini beaucoup plus c'est un ouvrage didactique, yettma il est destiné aux collégiens, yeɛni wigad yeqqaren deg uswir alemmas, wigad yeqqaren même deg uswir n tesnawit, donc tusnakt s umata, ama d ayen yeɛnan leḥsab, ama d ayen yeɛnan taneẓgit. Taneẓgit, c'est la géométrie. Donc, di tusnakt imɣurbizen, di tazwara d-iniɣ kan belli yeffeɣ-d les éditions Sefraber. Sefraber, c'est une édition di Fransa, i ixeddmen ama f ayen yeɛnan la culture, tsemma tout ce qui est franco-berbère, d et tout. Dagi a ccix, ahat adlis di tazwara, yeɛni amek, mbeɛd, yeɛni ayen i d-nehḍer akka kulani, ad naf akken a ccix tesbegneḍ-d di tazwara d tajmilt meqqren, ad d-nini akka tusnakt-agi, mačči d taberranit ɣef tmurt-nneɣ, imi d ayen yellan aṭas n leqrun-agi, imi leḥsab d win d-ibanen, yeɛni di Bgayet, yeɛni di tmurt, nezmer ad nini tmurt n Lezzayer. Ɣef wayagi, yeɛni teḥkiḍ ciṭṭaḥ ɣef umezruy n leḥsab d wamek i d-banen les chiffres, neɣ ma nezmer ad nini uṭṭunen, amek i ten-iwin si tmurt n Lezzayer, neɣ amek i ten-iwin si Bgayet, yessufeɣ-iten, yeɛni, yiwen gar imusnawen i ilemden ɣer lecyax-nnes izzayriyen, yessufeɣ-iten, yewwi-ten ɣer tmura n yiɣriben, neɣ tmura akka n lberrani, yessefhem-asen akken uṭṭunen-agi atnan ihi tqeddmen di tmura n Lmeɣreb, ilaq ula nekni ad ten-netbeɛ. Sefhem-aɣ-d ayagi a ccix. Akka, tella di tferkit tis uwarem, qus 24, la page 24, anida yella d amezruy ɣef tlalit n uzwel. Ini kan, aṭas ur t-neẓra ara neɣ acu, talalit n uzwel, ma yewwi-d lḥal ad nwali tamurt i yeglul uzwel, azwel c'est le chiffre. Azwel agraɣlan, le chiffre universel, i nessexdam tura, 1, 2, 3, win akka d aytu. Donc, yiwen, sin, kraḍ, qus, semmus, seddis, sa, ṭam, tza, 10. Wigi nessexdam akkagi tura et tout, lulen-d di Bgayet. Xaṭer uqbel ad d-awḍeɣ ɣer tagi talalit-nsen di Bgayet, imir-nni, nezmer ad d-nini di lqern wis sebɛa, wis tmanya, wigad yellan fazen mliḥ deg wayen yeɛnan leḥsab-agi-ni, leḥsab imir-nni, asexdem n yizwilen. Llan Imaṣriyen iqburen, zik-nni, sɛan ula nutni leḥsab-nsen, winat. Llan Ihendiyen, Ihendiyen llan ssexdamen wigad-agi mi qqaren izwilen iɛraben, d Ihendiyen, Brahmi Gupta i ten-ixedmen di tektabt-is, anida isem-is Sinda Hinda, donc taktabt-agi-ines yuɣal yewwi-tt-id yiwen deg Waɛraben, Abu Ǧaɛfar Lmenṣur, yewwi-d taktabt-nni, yewwi-tt-id ar Waɛraben, xedmen-as tasuqilt, anida i sen-semman arqam ɛarabiya, nutni d izwilen ihendiyen. Iṛumaniyen daɣen sɛan, Imaziɣen, d'après Mulud Mɛemmri, ad t-yerḥem Ṛebbi, yuder-it-id di tektabt-is Tajerrumt n Tmaziɣt di 76, anida i d-yuder izwilen i ssexdamen Imaziɣen, cubhen ciṭuḥ ar wigad Iṛumaniyen, xaṭer sɛan imir-nni akka un rapprochement gar-asen, d win ay tu. Donc, yal tamnaḍt tesɛa izwilen-ines. Umbeɛd, ilaq imusnawen n tusnakt ad mmeẓren anida teḍra-d, ḥkiɣ-d akk dagini, timlilit, anida i mlalen 1115, anida i msebbaten bugar-asen, ilaq ad mlilen, ad xedmen izwilen igraɣliyen. Yeɛni, ad ten-sxedmen di yal tamurt di ddunit. Dinna, donc, anwa i yellan, il y avait Jean Lulle, c'est un espagnol, il y avait Carpigiani, c'est un italien, et il y avait sin les mathématiciens d Leqbayel imir-nni, n Bgayet, yiwen d Ccix Ɛebdelḥeq Amceddal akked Ccix Ɛumar. Ccix Ɛebdelḥeq Amceddal-agi, tzemreḍ ad d-tiniḍ la spécialité-ines di tneẓgit, yexdem beaucoup plus. Anadi i yexdem, yexdem-it di tneẓgit akter n leḥsab. Et Ccix Ɛebdelḥeq Amceddal, c'est d netta i yesseɣren le fameux, isem-is, mathématicien Fibonacci, qui est très, ouais, Fibonacci, baba-s d ametjar, yewwi-t-id ar Bgayet, iɛac dinna, umbeɛd deg mi d-yekker, yuɣal yeɣra ɣer Ccix Ɛebdelḥeq Amceddal, anida, deg mi d-nulfan izwilen-agi, d netta i ten-yewwin en Europe, yewwi-ten en Europe, anida i ten-ssexdamen à l'échelle mondiale, yeɛni f uswir agraɣlan. Imi mlalen, yal yiwen yettak-d tikti-ines, mais d Ɛebdelḥeq Amceddal i d-yennan tikti-agi-ni, Yenna-yas, ilaq ass azekka ad nxemmem ɣef uqcic, ɣef ugrud amecṭuḥ, bac ad iɛqel un, belli vraiment d un, trois d trois, donc yefka-d tamsalt n tekwatin, belli un yesɛa yiwet tekwat, deux yesɛa snat tekwatin, yeɛni trois, tiqerniyin, tiqerniyin, zzawaya, i tent-qqaren s taɛrabt, ad hedreɣ ɣef warrac yeqqaren, ibalmuden yeqqaren deg uɣerbaz, qqaren-asent, ɣrant-d zzawaya. Donc, d tamsalt n zzawaya, donc, tikwatin, imi yexdem s tekwatin, imir-nni i d-yenṭeq yiwen deg uɛrab-nni yellan, smitu, yenna-yak, ihi, puisque tarrayt-agi ara teṭṭfem, d tagi, la méthode-agi ara teṭṭfem, belli ad nexdem s tekwatin, ihi on propose le zéro ad yili d imdewwar. Donc c'est à partir de là que le zéro, et c'est pour ça i yura deg wawal belli d aɛraben-nni. Anɛam, dagi ahat, voilà, txemmas ula taluft n warun, neɣ taluft n warun, ulac, ma nezmer ad nini zéro. Warun, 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 ulac, c'est, Ahat d wagi i ixuṣṣen ɣer taggara, mbeɛd mi d-ufan akka i d-nenna, d wagi i ixuṣṣen, yiwen ama d tesɛa, yeqqim-d amek ara xedmen, amek ara xedmen, mbeɛd dinna i sen-d-proposin, nnan-as, voilà, puisque txedmem akkagi, donc ad yili d imdewwar, ur yesɛi ara ula d yiwet tekwat, d wamek i d-iffeɣ akka. Wamma zik-nni deg yezwilen ihendiyen, d taneqqiṭ. Mais d taneqqiṭ, umbeɛd, même di la ponctuation, tzemreḍ ad tfakeḍ la phrase s un, s le point, donc ad k-tfak s zéro, c'est pas, ur d-ittban ara di la ponctuation, même deg unayes-is et tout. Donc, c'est à partir de là, yeɛni deg yimir-nni, di 1115, atan udreɣ-t-id di tferkit. Yeɛni la bibliographie dagi, ruḥeɣ ad d-iniɣ akken, yeɛni adlis-agi yesɛa tazwart-nnes d wayen i t-id-itebɛen akka, yeɛni nezmer ad d-nini ama d ttnaṣfa, yeɛni c'est un travail de recherche, neɣ d aqeddim, neɣ d leqdic, neɣ d lxedma n unadi ay txedmeḍ, u yella anisi d-iwiḍ, ay akka kulani, di temkarḍit taɣelnawt, yeɛni tizrigin n Remḍan Ɛeccab, neɣ d kra n wayen i d-yessufeɣ, neɣ i d-yeffɣen ɣer tezrigin n Remḍan Ɛeccab deg wayen icudden ɣer tmaziɣt, am wakken aṭas n yimusnawen, aṭas, yeɛni, ccix, dagi nezmer ad nini akken truḥeḍ tnudaḍ, tiwiḍ tamusni-nni, tesserseḍ-tt-id deg yiwen n wedlis mecṭuḥen, yeɛni yal yiwen yezmer ad t-iɣer. Waṭas n tmusni ara yaf deg-s, yeɛni uqbel ad nruḥ ɣer tmusni icudden, ma nezmer ad nini, ar les mathématiques, neɣ ɣer yismawen, akka ma nezmer ad nini, ismawen, ismawen n wayen yeɛnan tigemmi, n wayen yeɛnan tigemmi, akka ma d-nniḍ, d idles akk s umata. Ay akka kulani truḥeḍ tjemɛeḍ-ten, yeɛni deg-s timetti, deg-s tudert n yal ass, deg-s ayen yessexdamen imezwura-nneɣ, ass-a terriḍ-t-id, yeɛni les mathématiques, wakka ɣ-d-tiniḍ akken d ayen i tessexdamem, d ayen yellan nezmer, Ad d-rnuɣ kan ɣef wawal-ik, wagini, c'est la deuxième édition de l'ouvrage, ɣef wacu i xedmeɣ, parce que aṭas i t-id-iṭalaben même di tmurt n Fransa d winat, c'est pour ça xedmeɣ avec l'édition-agi, c'est Frabert d winat, rien que pour le médiatiser akteṛ, axaṭer dinna ad d-tafeḍ ayen yeɛnan tifelwiyin, tifelwiyin yettsemma les tableaux relatifs, par exemple, le mètre, le kilomètre, le litre, d winat et tout, yeɛni ɣef uswir agraɣlan, mais yella wayen yeɛnan tigemmi-nneɣ, ama d amud, ama d aqerwi-nni i qqaren zik, nesɛa lqis-nneɣ, ama timɣarin-nneɣ qqarent, ktini, tmanya iɣallen ɣef tqendurt, kada, et ainsi de suite. Donc tout ça, jemɛeɣ-d akk wigad-nni et tout, wigad-agi-nni d tigemmi-nneɣ imaziɣen, llan wayen yellan ar imẓabiyen, llan wayen yellan ar itergiyen. Annect-agi akk yedda-d dinna, yedda-d di tgemmi d winat. Maca d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, tajmilt tameqqrant deg udlis-agi, ad d-uɣal i Mass Ɛeccab, ayɣer? Xaṭer di tazwara, attan même tadiwanit dagini, tadiwanit tesɛa waḥed xemsa neɣ ma setta tferkiyin, anida i d-yehḍer mliḥ amek, xaṭer lsas n lxedma-yagini, d ayen yexdem Remḍan Ɛeccab di 84, netta d yimeddukal-is, c'est le lexique de mathématiques. Yexdem-it, yeɛni, d amawal n tusnakt, bdant di 82 neɣ 84. Dagi tajmilt ad tuɣal ula i Mulud Mɛemmri. Ula Mulud Mɛemmri, parce que yella yettɛawan-iten. Yella yettɛawan-iten. Donc, il y avait isem-is Remḍan Ɛeccab, il y avait Ḥend Saɛdi, yella daɣen docteur Layham, i yellan di tlata yid-sen, xedmen un travail, anida yettɛawan-it Mulud Mɛemmri d Salem Cakar. À l'époque, umbeɛd gguran-d ḥaca di sin yid-sen, netta akked docteur Layham, mi kemmlen quand même lxedma, suffɣen-d amawal-agi, même nutni atni ad ttwalin, i sen-ssawaḍeɣ talwit, ad ten-iwefeq Rebbi, ncallah, di ddunit-nsen. D winna i d lsas n lxedma, wannect-agi. Dire que imir-nni, dans quelles conditions i xedmen un lexique. Am winna, Remḍan Ɛeccabi, il était un appelé réserviste, isem-is di l'armée. Yella docteur Layham, yella ixeddem les gardes di la psychiatrie, ttemlilen di la salle d'attente de la psychiatrie. Yella wanda ṭṭbib ad ixdem, as-yini docteur Layham, as-yini, a weddi, anef-as, nekk ad k-ixedmen la garde, winna, rien que pour ad mlilen, ad xedmen les mathématiques s tmaziɣt, parce que xedmen un travail de recherche, parce qu'il faut chercher, il faut d anadi, d winat. Mbeɛd mkul ma faken cehrayen, tlata, ttruḥun ar Mulud Mɛemmri, ad t-yerḥem Rebbi, ixeddem-asen-d aseɣti, ixeddem-asen-d d ayen yeɛnan la correction, d winat. Donc, tajmilt ad tuɣal i docteur Layham akked docteur Remḍan Ɛeccab, deg wayen ixedmen, d winna i d lsas n lxedma-agi. Naɛam. Dagi a ccix, ahat ismawen, neɣ ma nezmer ad d-nini awalen ay tesxedmeḍ dagi, yeɛni nezmer ad d-nini ahat d lexique i yellan di tmaziɣt, neɣ i icidden ɣer wayen yessexdam umdan, xas aṭas i d-ijmeɛ Mulud Mɛemmri, yeɛni deg umawal, aṭas imeslayen i yellan, yeɛni ttmettilen tamaziɣt, ma nezmer ad d-nini. Kečč dagi a ccix, mi tɛerḍeḍ txedmeḍ, aṭar, yeɛni, ay ismawen i txedmeḍ dagi, neɣ awalen icudden ɣer leḥsab n tmaziɣt akk s umata, d ayen i nessexdam di tudert n yal ass, ama d taqbaylit ahat, neɣ d tamaziɣt-nni taḥeqqanit, xas akken nwali, yeɛni, deg imeslayen i d-teqqareḍ akken d tamaziɣt. D tamaziɣt, mais yal yiwen, akken yeqqar Lewnis Ayt Mengellat, ka di ṭul Rebbi leɛmer-is, yeqqar-ak, yal yiwen d taqbaylit-is. Xaṭer tura ma nmuqel tamaziɣt, donc, tutlayt. C'est quoi ? C'est un ensemble de dialectes, ama d aɣdamsi, ama d aqbayli, ama d acawi, ama kada. Le dialecte-nni, c'est un ensemble de parler. Le parler n Ɛin Lḥemmam, le parler n Ɛẓazga, d winat. Le parler-nni, c'est un ensemble de patois. Donc, yella wanda d-tufiḍ snat tudrin, ad tafeḍ dagini, qqaren-as, par exemple, Amud, ad tafeḍ dagi, qqaren-as Satsa. Par exemple, voilà, di la Kabylie. Donc, yella wayen daɣen ar Imẓabiyen daɣen, ad tafeḍ mxallafen, mais tout ça, c'est un enrichissement i tmaziɣt. Mais une chose est sûre, di tgemmi imaziɣen, yella, zemreɣ ad k-d-iniɣ akken yella di tlatinit, neɣ akken akter n wakken yella di taɛrabt, yella wayen i s-ixedmen lejdud-nneɣ, et ad nzux yis, au contraire. Yeɛni d akken nezmer ad d-nini akken les synonymes-nni ttarun zzyada, neɣ ttmuddun ahat afud i tutlayt, akken ad tesɛu aṭas n wawalen deg yiwen n wawal. Yeɛni, ayagi ma nezmer ad d-nini d agerruj di tutlayt, mačči d ayen ixuṣṣen. Yeɛni, awi-d kan nessexdem awal, yeɛni d-issefhamen akken taɣawsa neɣ nebɣa nexdem d tin akken, lhan les synonymes-agi. Lhan les synonymes, u yerna mačči kan d annect-nni. Nekkini iswi, tura ma d-nuɣal ar yiswi i fi d-xedmeɣ adlis-agi. Xedmeɣ-t-id, aṭas i d-yennan, amek akka teɛniḍ tusnakt, déjà, akinin, s taɛrabt, atni d arraw-nneɣ ur tt-fehmen ara, xelli ad d-ternuḍ. Yeɛni les mathématiques, weɛrit, les mathématiques weɛrit, naytu, xaṭer, réellement, mačči lqaḍiya n les mathématiques weɛrit, d asefhem-ines i iweɛren, yettma c'est le sens n la pédagogie, amek ara tessiwḍeḍ tussna-nni ɣer wallaɣ n weqcic, d annect-nni i ilaq lɛebd ad ixdem anadi fell-as. Nekkini adlis-agi xedmeɣ-t-id, yesɛa sin yiswiyen. Iswi amenzu, axaṭer dagini yettekki-d Mass Iktan n l'IRCAM n tmurt n Lmerruk, anida i nexdem anadi jmiɛ ɣef wayen yeɛnan asexdem n yizwilen di tmurt n Lmerruk, ɣef wayen nutni zwaren-aɣ, nutni même di tmetti-nsen sexdamen izwilen, sexdamen-ten, d irgazen imeqqranen ɣur-sen ḥettben s tmaziɣt. Nekkni ɣur-neɣ yiwen, sin, umbeɛd d taɛrabt. Donc, nezmer ad d-nini d asexdem n yizwilen s wudem unṣib deg uɣerbaz azzayri, deg uɣerbaz n tmurt n Lmerruk, d naytu, ɣef uswir n Tefriqt Ugafa. Yeɛni déjà, iswi amenzu d asexdem n yizwilen di Tmazɣa s umata. Iswir wis sin, ilaq ad nerfed di ccan n tmaziɣt, ilaq ad nessebgen di ccan n tmaziɣt belli tamaziɣt, wala budd wass ad d-yas wass anida tezmer ad tuɣal d tutlayt uselmed. Yettma mačči ad teqqim kan di tutlayt kan i uselmed. Tella, ccix, yeɛni tutlayt uselmed, imi tella deg ugar n 37 n lwilayat anida iɣerbazen qqaren tamaziɣt. Yeɛni ass-a, leqdicat yecban wiki neɣ d inadiyen, ma nezmer ad d-nini akka, ay txeddmem akka kenwi s isdawiyen n wid, yeɛni, yettɛaraḍen yal tikkelt akka ad tessufɣem deg wayen yeɛnan amek ara nesselmed tamaziɣt, d annect akka ara yeǧǧen tamaziɣt ad tkemmel ɣer zdat, ad telḥu d ubrid-nnes, d allalen, akka i d-nniɣ. Nesɛa aṭas ɣef tsekla, ur nesɛi ara ayen icudden, yeɛni, ar tussna. Ar tussna. Ar tussna, ulamma llan wigad ixeddmen deg wannect-agi, llan wigad ixeddmen. Yella Mass Anderson, d'ailleurs tameṭṭut-is d taqbaylit, atan di tmurt n Bgayet, ay ixeddem ɣef l'astronomie s tmaziɣt. S tmaziɣt. Tella yiwet texdem, melmi kan i texdem, Muḥemmed Zakariya, yexdem ɣef wayen yeɛnan les dentistes, d ayen yeɛnan tussna yeɛnan la dentition, d ayen s tmaziɣt. Tella yiwet ay texdem l'ophtalmo, yella, yeɛni, Ibrahim Ben Ṭaleb, yessufeɣ-d akken, ncallah ad t-id-nawi d win i d-iheddu, yessufeɣ-d, yeɛni, amawal meqqren ɣef tfekka n umdan, yal iɣes isem-is, s tmaziɣt. Yella Meqqran Cemmim, Meqqran Cemmim yexdem même physique s tmaziɣt, tella Saɛad Samiya. Dagi, ccix, aṭas, yeɛni, akka d-nenna, aṭas imusnawen, wid yettnadin, wid iqeddcen akka di tutlayt n tmaziɣt, d tussna di tmaziɣt. Ayɣer ala, a ccix, yeɛni, neẓra aṭas isaragen i d-yettilin akka, ad tkemmlem dima di leqdic-agi, deg wayen icudden ɣer tussna, d usuffeɣ, d usizreg di tussna, a ccix? D annect-agi nezmer ad d-nini d imal n tmaziɣt. Tamaziɣt ass-agi-ni ad tt-nettwali, attan di Translate Google, attan tekcem officiellement Translate Google, attan di Facebook. Ass-agi-ni tzemreḍ ad taruḍ le message syagi ɣer New York, ad taruḍ s tmaziɣt, s tlatinit, s tifinaɣ, yeɛni clavier, mačči d clavier, ad tkecmeḍ ayen isem-is. Tura ad truḥeḍ Google, kteb clavier amaziɣ, ad k-d-ifk le clavier s ad taruḍ. Wagi mu tesɛiḍ ara installé, ad k-d-ifk le clavier, teḥwaǧeḍ imeslayen, yal ameslay s tefransist ar tmaziɣt neɣ acu, kteb asegzawal, ad k-yawi dans un tableau jaune akkenni, kteb, efk-as awal. Ak-d-imudd dictionnaire, amawal, hataya, hataya. Yella yiwen deg imusnawen ay ixeddem tura, atan 80% du projet, ay ixeddem sur un projet, ma theddreḍ i yiwen ar Marikan, ad k-d-ihedder s tmarikanit, keččini ad s-tfehmeḍ, s-tselleḍ s teqbaylit, kečč ad s-terreḍ s teqbaylit, netta ad k-d-isemḥes s tmarikanit. Annect-agi akk ara yessalin di ccan n tmaziɣt, nɛitu, am akka d-tenniḍ tama tussnant daɣen, am akka-gini, taɣarant, le physique, akka s tmaziɣt, tusnakt, mathématiques s tmaziɣt, et tout. D annect-agi ara yessalin di ccan n tmaziɣt. Naɛam. Daki kan awal a ccix, akken nwala, yeɛni, ma nezmer ad nini, lackal. Akka, akken tesɣaram a ccix. Nettwali akken yal, yeɛni, ma nezmer ad nini tiɣmert, taɣda, yeɛni sɛant akk ismawen, a ccix, s tmaziɣt. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صدق الله العظيم. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته. Acu-t ɣer imezwura-nneɣ, ɣer imɣaren-nneɣ, ayagi yettwassen. Ɣer ilmeẓyen, lemtel n tura, iruḥ am akka ismawen akka ccix ur ttwasexdamen ara. Daki, ahat ma nezmer ad d-nini, l'internet aki d wayen yellan yelha ad yettwasexdem deg unadi ɣef tmaziɣt, wa nissin ismawen-aki ad ttruḥun. Aṭas n yismawen ttruḥun a ccix. Yella wannect-agi. Annect-agi, même di taɣult, di l'internet, ad truḥeḍ ar Google, ad tketbeḍ amawal n tusnakt, ad k-d-iffeɣ en PDF, tzemreḍ même ad t-téléchargiḍ. Ad tafeḍ tura di tneẓgit, ayen akka i d-teqqareḍ, llan 28 di lmeyya n yismawen di tneẓgit, llan ar ɣur-neɣ di tudert-nneɣ n Leqbayel. Tura ma d-tiniḍ le disque, taneẓgit. Akka, taneẓgit, d acu taneẓgit? Lhandasa. Lhandasa. Daki, yeɛni, txedmeḍ taɣda, tawnest n usbeddi-as. Taɣda yettwakkes-d ar itergiyen, mais nekkni neqqar izirrig. Izirrig, c'est la ligne, c'est-à-dire, voilà, la droite. Voilà, une droite, c'est d annect-nni i d-neqsed dagi taɣda. Dagi daɣen, fayen i nessexdem daɣen, même asuneɣ-agi nessexdem bac ad nessebgen qu'il y a une différence entre un disque et un cercle. Donc, tella tawinest, tella uḍebsi. Donc, aḍebsi yeččur. Aḍebsi, yeɛni, ula nekkni nessen-it, un CD. Un CD, neqqar-it aḍebsi ussid. Ma yella, yeɛni, ma yella juste le périmètre-nni tawinest. Tawinest. Tawinest, meɛna Ccix Amerruda. Tawinest. Daɣen ismawen ayen yeɛnan dagini tiɣmert, di taferkit yellan uqbel. Tiɣmert, tella tiɣmert tucriɣt, tsemma Naytu, tella tiɣmert, ha-tt daki nettwali a Ccix. Hataya. Hataya. Nniɣ-ak, 28 di lmeyya deg-sen nesɛa-ten nekkni deg wawal-nneɣ di Naytu. Mais tiɣmert neqqar-itt. Tiɣmert. Tiɣmert ma tili meqqret, a Ccix, amek i s-neqqar? Takwat, takwat, neɣ llan wigad yeqqaren takwat, llan wigad yeqqaren tiɣmert. Voilà. Donc, llan yismawen-ines, ama d tin yellan 180 degrés, ama d tin yellan Naytu. Donc, ayen yeɛnan ismawen-agi n lqis, ama le degré d winat et tout, widak, donc, widak nessexdam-iten, c'est universel. Tura, lmitra, c'est lmitra. Donc, akken yella di l'anglais, yella di tefransist, yella di teqbaylit, winna, c'est la symbolique-nni universelle. Naɛam. A Ccix, ahat, yeɛni, lweqt ileḥḥu, tadwilt ad tetteddu, kra n dqayeq i d-iqqimen, ilaq ara nettu imusnawen, wid iqedcen di tusnakt d tamusni, a Ccix. Akka. Widak i tettwaliḍ dinna, d wigad iqedcen, ama atan win i tettwaliḍ akkenni d ukessar-nni di tlemmast, yid-s, isem-is Pythagore. Donc, winna, c'est Fibonacci. Donc, d winna ilemẓi akka akked yisna Ccix. Oui. Winna amecṭuḥ-nni ukessar-nni, c'est Fibonacci. D winna, voilà. D wagi i yewwin leḥsab en Europe, yewwi s weswir unṣib, anida. Yeɛni, daki nudder-it-id di tazwara. Nudder-it-id di tazwara, donc anida ad yili usexdem n yizwilen ɣef uswir agraɣlan, d win i d amusnaw n tusnakt Fibonacci, i yeɣran ar Ccix Ɛebdelḥeqq Amceddar di Bgayet. Daki a Ccix, akka, d adlis, nezmer ad d-nini, yettwaxdem akk i twacult, yettwaxdem i warrac yeqqaren, yeɛni, i wid yeqqaren deg uɣerbaz arkulani, wakka ad issinen tusnakt, neɣ ad issinen leḥsabat, les mathématiques arkulani s umata. A Ccix, kan, yeɛni, ɣer taggara, ilaq ara nettu ad d-nader Muḥemmed Ṣṣɣir, yeɛni yiwen n ilemẓi i tɛawneḍ kečč aṭas, a ccix, deg wayen icudden leḥsab, u d yiwen, yeɛni, i yewwin arraz agraɣlan, mucaɛ aṭas deg wayen yeɛnan leḥsab n wallaɣ, a ccix. Muḥemmed Ṣaleḥ, atan toujours, yella, mesqaren ama tzemreḍ ad d-tiniḍ le record du monde ines toujours, yesɛa-t, netta i yesɛan le record du monde, armi d, bon, 2008, parce que mi iruḥ akken en Allemagne, et tout, même mi iruḥ à Londres, donc fkan-as-d le record du monde. Il était vice-champion du monde des calculs mathématiques. Netta, la spécialité-ines, c'est asget n sin yemḍanen, c'est la multiplication de deux nombres. Donc, chaque nombre, il est composé de huit chiffres. Ça fait huit chiffres multiplié par huit chiffres, ad ak-d-yefk le résultat. Di 3 secondes, a ccix. 3 secondes. Wayeḍ nniḍen, yeɛni, c'est un Allemand, c'est un Allemand d'origine espagnole, c'est Alberto Cotto. Et yesɛa 4 secondes et demie. Donc, c'était la chancelière allemande, Angela Merkel, nettat i s-d-yefkan le titre. U Muḥemmed Ṣɣir yekcem di Guinness, a ccix, 3 les secondes, bla les secondes, bon, zemreɣ ad ak-d-iniɣ même d'après le médecin-ines i t-yettraitin et tout, zemreɣ ad d-iniɣ à 80% c'est un don. Mais le technique deg-s, il y a que 10% et tout, question de méthodologie, d'une kada et tout. Mais wagi, c'est un don, min ɛend Rebbi subḥanahu, c'est, ad ak-d-yefk, par exemple, la divisibilité sur 12. Ad s-d-tefkeḍ n'importe quel nombre divisé par 12, ad ak-t-id-yefk, ma yehwa-yak, cinq, six chiffres, neɣ ma yehwa-yak, une dizaine de chiffres après la virgule. Tu as les racines carrées, par exemple, la racine carrée de n'importe quel nombre, neɣ acu yezmer ad ak-t-id-yefk. Et il a fait des démonstrations, on a fait une tournée dans des lycées, d'une et tout. Et il est toujours amesqan, mazal yeṭṭef, mazal yeṭṭef akka deg wayen ixeddem. Di taggara kan, a ccix, ur ntettu ara, yeɛni, yiwen uḍebsi txedmeḍ ag unelmad-nnek, ilmend, yeɛni, n uɛiwen n yinelmaden irkelli, wid yettheggin ikayaden-nsen neɣ wid yeqqaren. Wagi d Grib Merzuq, nexdem-it jmiɛ, yewwi-d arraz wis sin di temlilit des inventeurs, tamlilit taɣelnawt des inventeurs. Donc, il est dédicacé en premier lieu, bientôt l'anniversaire n lmut-is, Ḥusin Ayt Ḥmed, iga Rebbi ɣ-s-anis si lǧennet, ncallah. Donc, Grib Merzuq, c'est un jeune technicien qui est du village n taddart Iẓerruden, nexdem-it akkenni, ça fait ɛamayen ayagi-nni, et yettnuzu tura. Annect-agi ad ifaydi yakk aqcic f ayen yeɛnan tusnakt deg uswir unṣib, yettma, Wa ccix, yeɛni, aql-aɣ akken, nelḥeq-d ɣer taggara, u nettwali akken deg yedlisen-ik d wayen, yeɛni, txeddmeḍ irkelli, nettwali akken i d-nenna, dɣa awal tudreḍ-t-id, Ḥusin Ayt Ḥmed fell-as yeɛfu Rebbi, nettwali Ɛebban Remḍan, nettwali Ssenǧaq Aɣelnaw, yeɛni, a ccix, daki, mi aql-aɣ dɣa di ccher n Tubeṛ, akken, yeɛni, leḥmala n tmurt neɣ ayen icudden irkelli ɣer tegrawla n tmurt, dima yella deg wayen tebɣiḍ ad tmuddeḍ di tira-nnek, a ccix. Xas ad tettaruḍ ɣef tusnakt, ad teffeɣ ɣef tusnakt, nettaf akken udmawen n tegrawla, dima d Ih, xaṭer nezmer ad d-nini, muqel, tamurt ur nesɛi ara amezruy, et tout, ur ilaq ara ad yili wannect-agi, amezruy d winna i d tanettit-nneɣ, d winna i d lsas n tumast-nneɣ. Xas lɛibad d yergazen tettun amezruy, amezruy ur ilaq ara ad yettu irgazen. Yiwen am Ɛebban Remḍan, ad t-yerḥem Rebbi, yiwen am Si Lḥusin, ad t-yerḥem Rebbi, d yiwet n teɣmert i ɣ-iruḥen n tnettit-nneɣ, n tegrawla, ama d uselmed, d yiwen uzamul ameqqran i ɣ-iruḥen, ya Rebbi ɣ-s-anis di lǧennet, ncallah. Ad fakeɣ, ad ɣ-iwefeq Rebbi ɣer lxir, ncallah, deg wayen i nxeddem. Allah yesselmek a ccix, wa k-iniɣ tanemmirt-ik, wa ad yerḥem Rebbi, akka i d-nniɣ imawlan-ik, baba-k, yemma-k, akka fell-asen yeɛfu Rebbi, imi k-id-rebban u trebbaḍ aṭas n leǧyal, u aṭas n leǧyal i d-iffɣen ɣef ufus-nnek, akka gar-asen Ǧuher Ɛerruǧ, timsufɣt n tedwilt-agi, teffeɣ-d ɣef ufus n ccix Farid Rabia i yellan yesɣarat. Ad tesmekta kan sin yedlisen, akka ccix, neɣ adlis f ay d-nehder ass-a, tusnakt i yimɣerbazen, akka neɣ wid yeqqaren deg uɣerbaz di lakulat yemxalafen. Akken tanemmirt-nnek a ccix i tikkelt nniḍen, u yella yeɛni CD nniḍen, neɣ yiwen n uḍebsi i warrac yettheggin, akka i d-nniɣ, ikayaden-nsen, neɣ wid yebɣan ad issinen tusnakt s ttawilat n l'informatique neɣ s lmikro-ordinateur. Leḥbab, nelḥeq-d ɣer taggara, ad wen-nmudd ttiɛad ddurt i d-iteddun, ma irad Rebbi. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar timlilit, ncallah.